Ini buat Pak Asik kayaknya nih Pak Asik. Ya, terkait manfaat dan risiko yang sudah dipaparkan, bagaimana tanggapan narasumber terhadap banyaknya penolakan penyebaran Wolbachia dari berbagai tokoh, misalnya Ibu Siti Fadilah Supari. Meskipun banyak penolakan, kenapa masih tetap dilepas oleh Kemenkes? Itu Pak Asik. Ya, terima kasih. Ini penolakannya kan orang-orang Jakarta, Bu. Kalau dilihatin itu. Kalau kita lihatin datangnya ke masyarakat. Yang penting itu masyarakat sama pemerintah daerahnya. Bahkan mereka juga misalkan juga membiayainya dengan APBD. Saya pikir. Pak Asik, saya lanjutkan dulu ya pertanyaannya. Ya, oke. Apakah pelepasan nyamuk ini tidak bermain-main dengan kemaslahatan yang berkaitan dengan berbuat kerusakan bagi kehidupan? Berikutnya, apakah Bapak berani kalau misalnya dibuat satu forum, lalu berdiskusi dengan orang-orang yang menolak tentang program ini? Ringkasannya gitu Pak, kira-kira. Ya, kemarin yang awal itu kan juga sudah kita hadiri. Saya pikir Pak Wasito juga ikut di situ, Pak Wud juga ikut. Yang dilakukan oleh gladiator. Itu udah sebetulnya kita bertarung dengan referensi. Kan gitu sebetulnya kalau tahu memang mau ini. Kalau di Jogja, nggak apa-apa sih, diadakan saja sebetulnya kalau menurut saya lebih ini yang lebih adil gitu. Jangan uak-uak kita tampilkan gitu atau jadi saya tidak mau berdebat karena waktu itu perdebatan antara UGM di sebelah kanan saya kita ada 4 orang itu secara live ya dibikin. Profesor Wood lari. Saya nanti kasih videonya. Permisi Pak, nggak bisa jawab pertanyaan-pertanyaan simpel. Setengah jam kemudian wakilnya Dr. Warsito lari. Jadi sejam berikutnya kita diskusi di antara kita sendiri. Jadi udah terbukti. Jadi kita udah duel Pak, udah duel. Ya. Jadi simple aja. Ya. Jadi kalau secara sains ya kita sudah membuktikan secara terbuka ya bahwa mereka nggak bisa jawab. Kemudian mereka melaporkan kepada menteri bahwa mereka nggak melaporkan bahwa mereka itu kalah dalam debat. Mereka mengatakan bahwa kita ini penganut teori konspirasi. Saya sampaikan, Pak, itu laporan anak buahmu bohong. Ini videonya 2 jam mereka lari, saintis-saintis itu. Oleh karena itu, Profesor Ruhut sama Dr. Warsito, di mana kalau dia datang, saya datang, dia selalu menghindar. Ya, selalu menghindar. Jadi perdebatan sains bagi saya sudah selesai. Ibu Adi, maybe you can help us if there's any human impact, health impact, if it is the mosquito bite a human being, Bu. Maybe you can educate a little bit. Maybe Pak Warsito has. Pak Warsito. Pak Warsito, please. Yeah, I think it's thank you very much for we tested as well for that previously without Wolbachia become the population with Wolbachia. Thank you, Pak Richard. Can I add few things, Pak Yes, Richard? Sure, Ibu Adi. I'm aware of time also. No, it's okay, Bu. The floor is yours. Go ahead. Yeah, Bu. so I'm not staying long in this webinar. Just 2 things. I hear that perhaps there's say, and thank you for having this, Pak Richard. And I cannot stay long, but I'm sorry. It's okay, Bu. But you summarize very well, Bu. Yeah. Very well. Thank you, Pak Ibu. Dr. Pacok, your comments before I give to Pak Warsito. Thank you, Ibu Adi Utarini. Very nice of you. Sorry, Richard, I have to go. Thank you very much. No, Any information, just text me, just email me. And I have a link to WMP as well. To the WMP, I think it's better to talk to them as well. Thank you very much. Yeah, happy to have a touch with you all. Take care, Pak. Thank you very much.
Pak Asik masih ada ya, Pak Asik Surya. Oke. Marin, you have any comments if you like? Thank As a you, community much, leader. Pak. I think we are Ya, thank you Pak Asik. Keep in touch. Thank you, Pak. Thank you, Pak. Baik, Pak. Thank you. Cok, you have anything to say as a community leader? So, yeah, you know, I can't talk as a community leader really. I mean, I'll just talk as rakyat kecil aja ya. Okay, Yeah, I'm a taxpayer. okay. Maybe we can if they're very convinced about the safety of this. I think there's a bigger mosquito and dengue fever problem in Jakarta, and maybe we little Balinese would be happy if they could do the trial first in the DPR area. Iya, benar. Are you serious? Or Di Kementerian Kesehatan dilepaskan dulu di sana.